Job bung 20. Zophar thugen nihveina. Huan Naamath mi Zophar in a dawng a, hichiin a chi: Huaiziakin ka ngaihtuahnate'n kei dawnna a hon pia a, ka sunga om ka kinohna thu ziak mahmahin. Kei hon zahlaksak salhna ka zata a, ka theihsiamna ka khain a hon dawng hi. Leitunga mihing a om nungsiah hun lui thu hial na thei kei maw? Giloute vualzohna a tom a, Pathian limsakloute nopsakna mitphiat kal sung lel ahi chih. A hoihkimna in vante suntou in, a lu in meipite phatou mahleh, himahleh amah ek bangin tangtawnin a mangthang ding a, koi a om ahia, amah mute'n a chi ding uh. Mang bangin a lengmang dia, muhin a om kei ding hi. Ahi, zan mengmuh bangin hawlmangin a om ding hi. Amah mu mitin amah a mu ta kei ding hi. A munin leng amah a mu ta kei ding hi. A tate'n gentheite deihsakna a zong ding ua, a khutte'n a thil hoih a pe nawn ding hi. A tuailai hatna in guhte dim mahleh, leivui ah amah a lum ding uhi. Leivui toh a lum ding uhi. A kam ah gitlouhna khumin a lei nuai ah sel mahleh, sitin paisak keiin a kam ah kem gige zou mahleh, a gil ah an a kitok a, a sunga gulgu bangin a kha hi. A hauhsaknate a nawmvalh a, a lawkhe nawn ding hi. Pathianin a gilpi akipanin a paikhe ding hi. Sokval gu a tawp dia, gulnganin amah a that ding. Luipite khuaizu leh nawitui dat lui luangte a en kei ding hi. Sepgim gah a pe nawn dia, a nawmvalh suk kei ding a, a muhsa ah kipahna a nei kei ding. Aman lah gentheite a nuaisiah a, a mangngilh hi. A lamlouhpiin hiamgam takin a la ta uhi. A deihgawlna in hun tawk a nei kei a, a kipahpih thil himhim a khol kei ding. A nek gaihlouh bangmah a om lai a om kei hi. Huaiziakin a hauhna in a daih sawt kei ding. A hauh san laiin haksa sakna a nei dia, thulimlou mi khut a hong tung ding hi. A gilpi hihdim ding a, a kisak laiin Pathianin a tungah a thangpaihna kihtakhuaina a khe ding a, a nek laiin a tungah a zusak ding hi. Sik galvan akipan a tai dia, dalthalin amah a kap pailet ding. A dokhia a, a pumpi akipanin a hong paikhia. Ahi, a sinkha apan a mukzumte velvel hong paikhia a, launate a tungah a hong tung hi. A gou dingin mialna tengteng kholkhawmin a om. Meimut louhin amah a ne gai ding, a puanin a nutsiat a, om a ne gai ding hi. Vanten a bohsiatna a taklang ding ua, lei amah dou dingin a thou ding. A inn a punna a paimang dia, a heh niin a vante a luangmang ding hi. Hiai Pathian apan a migilou tantuan ahi, a gou luah dia Pathianin a sehsak.